êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ êdi mdrak niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn čiăng kơ găp djuê êpul drei thâo leh jih jang ala čar rŏng lăn ăt thâo msĕ mơh. Snăn klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai msĕ si hruê anei. Snăn si klei, snăn anak Dega čiăng drei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Snăn sa kdrêč digơ̆ amâo lŏ dưi tŭ ôh kơ klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai, klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa juh drei jih Yuăn plah mă. Snăn leh asei mlei drei Yuăn krư̆ kđăl kơ grăp mnĭt mmông ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn, snăn djuê ana drei đa mbăng hdĭp msĕ si ti ala čar Campuchia, nao mbăng kơ UN tinăn, đa đa mbăng hriê msĕ si ti ala čar Thái Lan. Snăn kơ jih jang klei anăn, dôk ñu pia msĕ si drei mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Diih ƀuh leh găp djuê êpul diih thâo leh. Hruê 28, mlan 8 thŭn 2018. Snăn jing knŭk kna Thái Lan mă krư̆, ya ngă, jing msĕ si hdră bhiăn čar ala anei, ti anôk ih nao, ih mâo hộ chiếu, ih mâo thẻ căn cước, ih mâo passport, anăn kơh ih dưi dôk, tơdah ih amâo mâo ih amâo dưi ôh, si ngă ñu lač jing di cư bất hợp pháp. Snăn jih jang klei anăn, snăn hruê kâo lač ti dlông, hruê 28 mlan 8 thŭn 2018, snăn knŭk kna Thái Lan mă krư̆ truh kơ 181 čô, lu snăk găp djuê êpul ah. Snăn jih jang klei krư̆ kđăl anăn, đa đa dưi dôk hlăm sang war jing 1 thŭn, đa đa 2 thŭn, đa đa 2 thŭn krah, kơ jih jang klei anăn. Snăn hŏng klei knap, hŏng klei mñai, hŏng klei êsei huă ñăm ƀơ̆ng amâo mâo, anôk pĭt đih amâo mâo, truh hruê bi čĭk, truh hruê bi čăm phung mnă, yua lu đei, hŏng klei knap, snăn đa đa mnuih jưh đăp amâo dưi čĭu ôh, lŏ wĭt ti anôk amĭ dơr la ama dơr sôk, snăn nao akâo kơ đại sứ quán Việt Nam ti anôk ala čar Thái Lan, Bangkok, Thái Lan, ngă hră đĭ êdeh phiơr, leh anăn wĭt UN, wĭt anăn, snăn wĭt ti ala čar Việt Nam, anôk amĭ dơr la ama dơr sôk, đa đa hlăm msĕ si Gia Lai, lu snăk găp djuê êpul ah. Snăn kơ jih jang phung anăn, klei anăn, snăn jing hruê anei, ya ngă, digơ̆ wĭt truh ti ala čar Việt Nam, dôk mâo hơĭt pĭt mâo mđao, dôk msĕ si ăt knŭk kna klin bi rŭng, nao pưk hma, mă êdeh hlăm pưk hma, đŭ digơ̆ 4 triệu, leh anăn msĕ si lu mta mnêč mkăn đa đa ñu ngă, jih jang klei anăn si ngă, snăn jing hruê anei. Ñu srăng lŏ nao mă dơ̆ng hră mơar. Yua ya ngă, ñu mă msĕ si thẻ căn cước, leh hộ khẩu, hộ chiếu, ñu mă jih yơh. Yua ya ngă, ñu dôk dlăng kơ mnuih anăn, jing msĕ si ñu klei, ñu trih, ñu đing, ñu huĭ gơ̆ lŏ dơ̆ng đuĕ dơ̆ng. Ya ngă, mâo hră mơar anăn jing ñu đuĕ, msĕ si anôk anei anôk dih, msĕ si kâo lač mơ̆ng anei. Đuĕ nao mbăng ti ala čar Kur, leh đuĕ hriê mbăng ti ala čar Thái Lan. Snăn jing mgi, msĕ si ñu pia công an tỉnh Gia Lai, ñu srăng nao mă hră mơar digơ̆ ti anôk, snăn ti tỉnh Gia Lai, ti xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, leh anăn lu rŏng Canada, ñu srăng Yuăn lač tịch thu jih yơh. Snăn kơ jih jang klei anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Bi tơdah ruă amâodah dŏn, jĕ aguah krah mlam, jĕ aguah krah mmăt, krah pĭt đih. Si ngă, hŏng lŏ nao đih sang êa drao, msĕ si drei ƀuh. Tơdah ih ruă kjham nao Sài Gòn, nao Hà Nội, snăn jing arăng čiăng hră. Ƀiădah anei jing hră, msĕ si knŭk kna klin, mă jih yơh kơ hruê mgi, msĕ snăn. Snăn hruê mgi, jing hruê 16. Hruê 16, mlan 12, thŭn 2022, ñu srăng mă jih hră mơar, ya dŏ mâo, msĕ si ti tỉnh Gia Lai. Ñĕt ñu, msĕ si plei Hruê Dơ̆ng, plei Pier, leh anăn lu anôk mkăn đa đa. Ya ngă, phung anăn jing phung čô anak Aê Diê, phung dĭng buăl Aê Diê, phung đăo kơ Aê Diê, phung ñu bi êmut, msĕ si digơ̆ đăo, ñu pia kơ klei êngiê kual hjăn, snăn knŭk kna klin ñu ăl snăk. Snăn drei đăo Aê Diê, anak čô Aê Diê, drei dê anak doh mngač, anak msĕ si ñu pia Aê Diê lač anak yang hruê. Ƀiădah si ngă knŭk kna klin lač, drei jing roh hŏng knŭk kna klin. Drei đăo msĕ si kơ Amêrik, drei đăo msĕ si kơ Prăng, drei đăo msĕ si kơ khăn yang ƀuôn drei hlăm dliê FULRO, ñu dưm mnêč anăn. Snăn ñu čiăng bi leh hlăm klei soh, leh ñu čiăng mă krư̆ drei ênguôt snăk găp anei pula. Snăn kơ jih jang klei anăn. Si ngă, ñu mă hră anei lĕ, ñu čiăng ih đăm lŏ thâo hiu êbat. Tơdah ih čiăng đuĕ, amâodah ti anôk ih nao, nao đĭ êdeh phiơr, hră ih amâo mâo. Đuĕ hriê ti ala čar Thái tŭ mâo. Amâodah ih nao ti ala čar Kur, ih čiăng mŭt kơ khâo, ih kăn thâo rei. Kyua ya ngă, thẻ căn cước ih ñu mă leh. Hộ chiếu ih ñu mă leh, hộ khẩu ih ñu mă, ih amâo thâo nao ôh. Snăn mnêč ñu. Snăn kơ jih jang klei anăn ñu srăng mă kơ hruê mgi. Mă hruê 16, mlan 12, thŭn 2022. Snăn kơ jih jang klei drei hdĭp hŏng knŭk kna klin amâo thâo lŏ hdĭp ôh. Tơdah drei ƀuh leh, msĕ mnĭt anei kơ tluôn. Hlei mnuih knhâo, ñu bi mdjiê, msĕ si Y-Thim Ƀuôn Yă, kâo ƀuh lu blư̆, kâo lač lu blư̆. Hlei mnuih ƀun ple, ñu dôk mưč. Hlei mnuih tĭ rưč, ñu dôk kčuh čuč. Ya ngă, drei ƀun mơ̆ng kbiă hriê, anăn jing mơ̆ng mnêč Yuăn klin. Hdră mnêč Yuăn klin, drei amâo mâo ƀuh, drei amâo răng ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn. Brei phung drei thâo săng, brei phung drei răng. Drei ƀuh leh, djăp mta, djăp bruă, djăp knŭk kna, knŭk kna klin dôk ktư̆ juă drei. Tơdah drei thâo, ñu bi mdjiê hĕ, ñu nač, ñu huĭ drei mâo kŏ, drei huĭ mâo phŭn, drei huĭ mâo ku, ñu bi mdjiê hĕ. Tơdah msĕ si drei ƀun ple, ñu mưč, ră ñu lač, mă bruă alah, čiăng ƀơ̆ng kpĭt ñu lač. Ƀiădah, bi dah ih mă bruă jing lăn ñu hĕ. Ti Gia Lai, công ty cao su Hoàng Anh Gia Lai, drei ƀuh leh pčik pčăm. Leh anăn điện gió năng lượng mặt trời, dŏ, ăt dŏ, phung Yuăn ñu mă. Mă hma ƀuôn sang, čuh đang phê ƀuôn sang, čuh pưk čuh sang, drei ƀuh ênguôt snăk, băm kơ amai adei Mnhar, ti Pleiku ăt msĕ mơh. Snăn drei amâo mâo êlan hdĭp, drei amâo mâo êlan mda, drei amâo mâo êlan tŭ, êlan dưn ôh knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk ngă jhat ƀai hruê anei. Snăn, msĕ si kâo lač ti Gia Lai. Mâo mă knŏng hộ khẩu ñu tịch thu jih mơh. Mâo mă knŏng hộ chiếu ñu tịch thu jih mơh. Mâo mă thẻ căn cước ñu tịch thu jih mơh. Ñu nhắm vào kơ phung ayŏng amai adei drei đăo. Msĕ si đăo tinăn, ênăng klei digơ̆ đăo, đăo msĕ si ñu pia Tin Lành, Đêga. Digơ̆ đăo, ƀiădah knŭk kna klin, ñu amâo mâo čiăng ôh. Si ngă dŏ ñu brei đăo, ñu brei đăo, msĕ si Tin Lành thuần túy, đăo anăn lĕ dưới sự chỉ đạo lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Drei đăo anăn lĕ, ñu brei nao, drei nao, ñu brei dôk, drei dôk, tơdah ñu čiăng mdjiê, drei ñu mdjiê. Ñu mdjiê hŏng anei hgăm, hŏng êa drao gun, hŏng êdeh dâo, ênguôt snăk kơ mnuih juă. Drei ƀuh, drei thâo lu blư̆. Msĕ snăn. Anăn jing ti Dak Lak, bi ti Hà Nội lĕ pô, djuê ana drei mơh. Amai adei Hmông, ayŏng adei Hmông, msĕ si Sông Bá Thông gơ̆, Sông Bá Vư gơ̆, ênguôt snăk. Ñu brei kbao kơ gơ̆, leh gơ̆ rông prŏng ñu nao mă hĕ. Ñu msĕ si nao mă hĕ lŏ gơ̆, nao mă hĕ hma gơ̆. Leh anăn ñu krơ̆ hĕ gơ̆, ñu lač gơ̆ tlĕ mdê. Ih ƀuh yơh. Ya ngă ñu ăl kơ gơ̆ đăo. Hmông, dŏ Kỳ Sơn, Nghệ An. Ênguôt snăk amâo mâo mdê hŏng drei ôh. Leh anăn ñu bi mdjiê mục sư, msĕ si ti Hmông phía Bắc ti, ñu čăm djiê ti đồn công an, leh dua păn čô phung ñu pia gŏ sang gơ̆, hrĕ mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan, gơ̆ dôk êdăp huĭ snăn kơ mnuih pula, msĕ snăn. Bi ti msĕ si ñu pia đăo Cao Đài ti Sài Gòn dih, si ngă. Snăn ăt djuê ana Yuăn mơh, ăt phung Yuăn mơh. Snăn si ngă, đăo dŏ Cao Đài, 1926 ñu xóa sổ leh. Dah nao dơr mnuih, digơ̆ nao dơr mnuih djiê, phung čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Pă boh êdeh 16 chỗ ngồi, công an giao thông Việt Nam mă jih. Mă jih, thu jih. Snăn ñu brei, msĕ si êdeh, ñu pia đăo Cao Đài, dŏ 1997, đăo 1926, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, ñu pia chân truyền, đăo chân truyền, ñu dẹp jih, ñu mčang ôh. Ñu dŏ mnêč bi rai, si ngă đăo ñu brei msĕ si đăo kơ ñu đuč. Phung anăn ñu brei. Ƀiădah arăng ksiêm amâo mâo djŏ. Klei đăo ñu jing ñu đăo kơ cộng sản. Klei đăo ñu jing cộng sản sắp xếp leh. Snăn quốc tế arăng amâo công nhận ôh. Snăn jih jang klei anăn klei ngă ñu, ñu pia một cách có hệ thống arăng ƀuh jih kơ mnuih pula. Amâo mâo mdê hŏng drei ti Gia Lai, ti Dak Lak. Bi ti Dak Lak ăt msĕ mơh, si drei ƀuh, snăn knŭk kna klin dôk ngă jhat ƀai. Dôk kăm ghă drei đăo Aê Diê, dôk plah mă ya dŏ drei mâo msĕ si hruê mbruê. Boh phê ti xã Ea Pôch, ƀuôn Làng, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh, ih ênguôt snăk. Si ngă ñu ngă, ih dơ̆ng pĕ ñu dơ̆ng nao mă boh, ih dơ̆ng pĕ ñu dơ̆ng ba wĭt kơ sang, pơ ih ya dŏ ƀơ̆ng. Kŏng ih krih êa, kŏng ih blei êa pui, kŏng ih dưm phăn, leh kŏng ih pĕ amâo ƀuh. Anăn yơh jing knŭk kna klin ktư̆ juă plah mă lăn ala yuh drei, bi mdjiê drei, bi rai drei, một cách có hệ thống. Si ngă, lu mnêč, drei ƀuh, anăn dŏ ñu tlŏ Y-Thim jing êdah. Bi dŏ ñu ngă mnêč ñu triệt sản drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2000 dih hlŏng hruê anei amâo mâo pô ôh. Msĕ snăn. Knŏng ñu mdjiê. Bi ñu mdjiê ñu mượn bàn tay dŏ cái kẻ mà gọi là Yuăn lač dŏ msĕ si mnuih anăn jing tính chất côn đồ ñu msĕ si mâo án leh ñu krư̆ kbiă tlŏ lŏ mdjiê dơ̆ng. Amâo mâo luč sĕ hăt sĕ jă. Ih ênguôt snăk kơ mnuih pula jih jang klei anăn. Snăn ih kâo brei drei thâo săng, leh brei drei nao sa ai hrăm mbĭt, dơ̆ng mơ̆ng ti ala čar Việt Nam, hlŏng ti ala čar Thái Lan, hlŏng ti ala čar Mi, snăn kâo bi hmăng snăk dŏ anăn, ƀiădah dŏ anăn amâo mâo ôh, snăn êmô êlan điâo ba lăn nuă, snăn ñu amâo srăng jing bruă ôh găp ni pula. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si kâo lač. Dua boh msĕ si huyện, anăn xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hruê mgi ñu srăng nao mă jih hộ khẩu, hộ chiếu, leh anăn thẻ căn cước. Ya ngă, mâo phung đăo Aê Diê tinăn đăo Tin Lành Đêga lu, ñu huĭ gơ̆ đuĕ hriê ti ala čar Thái Lan. Mnêč ñu, msĕ snăn Cộng sản Việt Nam. Công an tỉnh Gia Lai, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai nao thu mgi. Leh anăn ăt krĭng vùng anăn mơh, ñu pia, msĕ si ti Plei Pir, xã Ea Pir, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai, ăt ñu thu jih mơh, snăn ih ênguôt snăk. Ƀiădah jih klei anăn, snăn klei bê, amâo srăng dưi klei kpă. Ya bruă knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă, drei ƀuh leh msĕ si mrâo anei. Ñu nao về luật CPC kơ klei čĭ mnuih, đứng về hàng thứ ba thế giới. Leh anăn ară anei luật Magnitsky toàn cầu áp đặt kơ Việt Nam. Ñu nao nghiêng về cấm vận Việt Nam. Kyua Việt Nam ngă jhat ƀai kơ čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, čĭ mnuih čô anak Đêga, msĕ si Siu Xuân, snăn Việt Nam, êlâo leh anăn êdei, ñu srăng lĕ kơ klei cấm vận, kyua klei jhat ƀai ñu kơ mnuih pula. Klei čĭ mnuih, klei ñu, msĕ si plah mă lăn ala yuh drei ñu kăm khă drei đăo Aê Diê, msĕ snăn. Aê Diê wĭt lač leh sa trĕč. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mdih mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săm dôk êdei mdah niu dei. Lŏ săm dôk dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu.